Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ba da·alni update kobolde ian na·simangna sulsul aganatgen aro una baksana na·simang video-ni clips-koba adita na·simangna mesokatna gita man·gen. Batanggimin sal ba somairango ia da·o na·simangni nikenggipa brother Talbin Sangmako jemangan sera bera ba ong·gija dake, namgija dake comment ka·engachim. Na·simangna ua namenba reply ka·chakaniko dakenga. Na·simang jegita mande a·sel ong·oba, mande skako chonnikgija ba saigija dakode nambatgen ine anga an·tangba aganna gita kusi ong·bea. Aro unbaksana duko ba obostao ong·genchim ong·ode, batesa namgipa advice-rangko aro batesa ka·dimeani kattarangko aro nambegipa advice-ko on·enba agan ku·patianiko on·atnasa nanga ine angaba kusi ong·bea. Aro na·simang chu·gimik details-ko ma·sina sikode, anga link on·atenga, na·simang re·angeba chu·gimik video-ko nienba ma·sina gita man·gen. Hai da·o joljol uni agangipa kattarangko nirangskana. Anga maming saloba ong·gija kattarangko, namgijagipa kattarangko anga aganja. Aro aganoba bini kattani giminsa anga aganatengachim. Aro Balsamini katanganara maina na·songara angko ding·skaenga? Maini gimin angkora saina nangskaenga? Balsami bebean angko namja donimingna angko katangaha. Dongale katangjok. Uni gisepo bini mama adana, wanggipa pagipana phone ka·o man·jani giminsa aro contact ka·o man·jani giminsa angade video-kode tariatna ga·akaia. Maina blacklist-o donode aro daibatrang Bangal me·chikrangchi, Bangal me·asarangchi, sachibarang daibat ka·e donode sawa ka·a nangjawa gimikan ka·a nanggen. Unigimin anga video-ko tarimingna social media gita watatna gita ga·aka. Aro anga watnade sikjachim, maina anga watgen ine chanchia, indakoba chanchi sokja. Uni giminsa angade social media gita watatpaani. Ka·sarangni chadambe ripengskarang kemako ka·bo. Anga na·songna aganatenga. Phone ka·o man·jani giminsa angade watataijok. Unigimin na·song angko saigipa, intekgipa, chonnikgipa, unai sunai sairang roenga. Rigolna, maibana, majabana, risnekna, ganggaltekna, maibana sai roenga mo. Angko saigiparangba na·song an·tangtangchin ong·aigen. Na·song chonnike rogipa, na·song an·tangtangchin ong·aigen. Unigimin angko saina skang, manengna skang, na·song an·tangni gimin chanchisobo. Angara mai dakgipa mikkangchiara indakgipa obosta ong·gen. Ba namao anga janggi tangna man·genma? Ba mai dakgipa janggi tanggen? Uni gimin na·song chanchitengbo an·tangni gimin. Angko sainade ne. Aro ong·gija aganade. Ramram sira bera angko saengama, manengama. Na·song sae rokan, na·song agane rokan, angade video-kode watpaja aro aganatjaenga. Unigimin angade angni nanggipa manderangnasa aganatengachim. Indiba darangan ukode uija, indiba anga na·songo kemako bi·a, unigimin an·tangtangsa uia. Unigimin skatangde saipanabe mikkangchiba. Aro na·song angko saenga, manenga, namana skibo, namgijanade na·song dakede dakpanabe, namgijade saipanabe ne. Ba saiode, chonnikode, bia gisik pil·gen ine chanchiama? Maming saloba angade gisik pil·ani dongja. Namako skiode haida gisik pil·naba donga. Namako aganode gisik pil·naba donga. Indiba namachi skina nanga mandekode. Saiachi, rigol sil·tekna, risnekna, maina ine saiode, sawa gisiko sajawa, sawa dukko man·jawa, sawa ka·a nangjawa. Uandakede saipanabe. Angade na·songko aganatenga. Unigimin angko saigiparangna aganatenga, indiba saigijagiparangnade anga aganatjaenga. Indiba angko chonnikgiparangko, onchepgiparangkosa angade aganatenga. Angni poraijana, angni skijana, angni uijana, angni ma·sijana, na·song angko ka·sapae sae inteke ropanabe ne.